tsis los. Hnub no kuv ntuas no, nws xyoob zeb no, nws xyoob tuam no, nws tib nus nyab zoo qhov yuav niag nus kub no nus tsis suab thiab ces kuv tsuas ntuas yawg xyoob zeb qhov xyoob zeb no, tus niag yawg tsuas, tus niag tsuas, tsuas ntuas tus nyuam tsuas. Ntuas nyuj, ntuas nyuj, ntuas nyuj, ua nyuj dab. Kuv tsuas ntuas tus nyuam tuag zeb luam tus swv tuag ntoo ntaus, kuv tsuas ntuas mus rau tus xob, tus xob tsuas pw mus rau tus cua, tus cua tsuas pw tshwm sim lawm puag nram qho, tsuas tib xyooj qhov thiab niag pem tus qhov nkawd no ntshe tsis hnov mus tsis pom no tus cua rau yuam rau. Hnub no kuv ntuas no tsis ntuas cov mus tsis ntuas cov, kuv tsis ntuas cov mus tsis ntuas ntau. Hnub no yawg xyoob zeb no yuav tuaj nrog qhov nkawd no yuav niag nyuj kub no nus tsis suab teb. Kuv tsuas ntuas yawg Xiam Muas pog Xiam Muas, kuv tsuas ntuas yawg Xav Lwm pog Xav Lwm, pog Xav Lwm dab nws nyuj txhua qab cai, tsuas ntuas tus nyuam tuag zeb luam tus swv tuag ntoo ntaus, tus nyuam tuag los yeeb tus swv tuag los tsuag, tsuas ntuas tus nyuam tuag tsheb luam tus swv mus tuag tsheb tsoov, tsuas ntuas mus rau tus xob, tus xob pw mus rau tus cua, tus cua tsuas pw tshwm sim lawm puag nram qho. Kom txiv xyooj qhov ib tse tuam tsib kaum rau leej, tus niam tus txiv tus hlob tus yau ntshe tsis hnov mus tsis pom no tsis yuav sau yuam sau. Hnub no kuv ntuas no tsis ntuas cov mus tsis ntuas cov, tsis ntuas cov mus tsis ntuas ntau. Kuv tsuas ntuas no ces yawg xyoob zeb yuav tuaj nrog txiv xyooj qhov ntawd no, yuav niag nyuj kub no nus tsis sau tes ces kuv tsuas ntuas yawg Ntsuab Zeb pog Ntsuab Zeb, kuv tsis ntuas yawg Pov Xab pog Pov Xab, kuv tsuas ntuas pog Tswj yawg Tswj, tsuas ntuas yawg pog Tsuj Neeb yawg Tsuj Neeb, tus nyuam tuag, tuag tsuam chaw, tus nyuam tuag kam tus nyuam tuag qab cai, kuv tsuas ntuas tus nyuam tuag luab deg tus swv nyuam tuag qab hav, tus nyuam tuag yeeb tus nyuam swv los tshuaj, kuv tsuas ntuas tus niag nyuj zeb luam tus niag swv tus tuag ntoo ntaus, tus niag tuag zeb luam tus niag swv tus tuag tsheb tsoov, kuv tsuas ntuas mus rau tus xob, tus xob tus nyuam tuag, tus tuag puag nram qho. Kom txiv xyooj qhov nkawd no ib tse tuam tsib kaum rau leej ntshe tsis hnov mus tsis pom no, kuv tsuas ntuas pog Nchaiv Vaj yawg Nchaiv Vaj, pog Nkaj Yaj yawg Nkaj Yaj, kuv tsuas ntuas pog Nkias Pov yawg Nkias Pov, tsuas ntuas pog Tsuj Neeb yawg Tsuj Neeb, tus niag nyuam tuag saum xam, tus niag swv tuag saum chaw, tsuas ntuas tus niag nyuam tuag los yeeb tus niag swv tuag los tshuaj, tsuas ntuas tus niag nyuam tuag zeb luam tus niag swv tuag ntoo ntaus, tsuas ntuas tus niag nyuam tuag poob deg swv tus tuag poob hav, tsuas ntuas tus niag nyuam tsheb luam tus niag swv tuag tsheb tsoov, tsuas ntuas mus rau tus xob, tus xob tsuas pw mus rau tus cua, tus cua yuav pw tshwm sim lawm puag nram qho, kom yawg Tsuj Qhov no ib tse tuam tsib kaum rau leej ntshe tsis hnov mus tsis pom no tsis yuav sau yuam sau. Hnub no kuv ntuas no tsis ntuas txog yawg Pov Xab pog Pov Xab, tsis ntuas txog pog Tuam Lis yawg Tuam Lis, tus niag nyuam tuag saum xam, tus niag swv tus tuag saum chaw, tus niag nyuam tuag tam sim niag swv tuag los tshuaj, ib tug tub no tau ib zaug li. Yog tias qhov no mas ib qho mas Ib suab ces tag nrho sawv daws. Nyob yam hu plig xwb. Nyob qab rub los lub pem lub taug rub lawm, ib no yeeb swv noj tshuaj nyob qab cas los lub pem lub taug hais lawm. Ntaus tiag tim vij hnub swv npog, vij qab rub neeg txais os, ntaus vij os, doog li no yeeb swv noj tshuaj, txhua vaj kaum tsev mus kom tawm roob tawm ncav mus txoj hmoob ceeg li kawg lawm zaj yeg zaj kho lawm. Ntaus tiag tim vij sub zeb sub zog vij no yeeb swv noj tshuaj, vij zeb luam tsheb tau ntaus vij tis mus os. Tiag tas vij tub tsis zoo nyob qab rub los lub pem lub taug rub kom ob tsav mob tsav ntsaj. Nim mob nim ntsaj nim kuab nim lus nyob qab cas los lub pem lub taug tau hais lawm. Tiag tas vij tawm roob kom ob tsav swv dag tsis zoo mus kom tawm ntsaj, nim xeeb pov no mas kom thiaj tsis hnov mus tsis kom pom lawm, kom ob tsav mob tsav ntsaj vij tub vij tw. Vij no yeeb swv noj tshuaj tsheb luam tsav roo, tsheb luam tsheb no poob tes poob ha no yeej noj tshuaj. Tau twb ntsia mus tawm roob tawm ntshav lawm tug hnub zoo li kawg lawm. Tsis zoo pov los ib ce cia tsib tuam hauj lwm mas kom nyob li tej kom ib tug rau pog yog yeej daj qho lawm yog tib tug. Mus rau lawm puag npog ntuj npog teb mus kom tib qab, tuaj tsav tib tug tsis zoo neeg, tib tag tsis tub tha.